James Fazio ta e CEO nobo di Aruba Airport Authority, asina oficina di gobierno a informa awe tardi. Na momento di anuncia cu den algo mas cu 3 luna lo amplia directiva di aeropuerto na cuatro miembro, Minister Otmar Oduber a confirma e nombracion di Fazio. Den e reunion general di accionista di Aruba Airport Authority a apunta James Fazio como e CEO nobo di aeropuerto. E nombracion ta efectivo for di 1 di september. E ehecutivo cu ta Chief Operations Officer di aeropuerto di JFK ta un contrato di 5 aña. Den e periodo aki, como parti di su responsabilidad como CEO, e tin e tarea di guia personanan pa fungi como proximo director local di aeropuerto. Minister Otmar Oduber, ademas di a señala un condicion nobo, entrante 1 di december, aeropuerto lo conoce cuatro miembro di directiva na lugar di uno so. Den otro palabra, James Fazio lo ta CEO y hunto cu ne un directiva di tres miembro local. E desaroyo positivo aki ta bin na un momento clave, ya cu den proximo 5 aña, aeropuerto mester inverti 165 miyon di dollar den diferente proyecto. James Fazio ta Chief Operations Officer di Terminal 4 na JFK na aeropuerto na New York. Den e posicion aki, ta responsabel pa e operacion diario y planificacion strategico di terminal. James Fazio ta traha cu JFK for di 1997, despues di a traha pa Port Authority di New York y New Jersey, den diferente posicion di supervision. Den di diferente proyecto na aeropuerto Reina Beatriz, por menciona, asina yama TSAUS Pre-Clearance, esta e US Pre-Clearance, dos gate nobo, extension di apron na banda west y tambe asina yama Fuel Hydrant.